Zimatele, zimatele, tele, tele, zizikoma, koma, koma. Ikamatha video ya msiku la lero, mukhala mutamvesesa za Zathu Band, kuti kodi iyoyi inkatani, cholinga chawo chinali chani, masewero awo, nkhani zawo, nyimbo zawo, ngakhale nthano zawo, kodi ankalunjika pati? Mu videoyi ndikhalanso kwambiri ndikuyang'anisisa ma solo career a ma members awo otchuka mu bandi imeneyi. Onse limodzi tikhala tikuwaona. Dzina langa ndine Sammavita, tiyeni tikhale limodzi. Ndikuziva kulephera, kupelewera, zambiri zikudusa, koma ndiye ndikuluza. Kuti timvesese china chilichonse, mulole ndikupasireni chiyambi cha bandi imeneyi, bandi ya Zathu. Gulu la nyimbo lotchedwa Zathu Band ndi limodzi mwa magulu amene anasiya mbiri yayikulu kwambiri pa nkhani za nyimbo, maphunziro komanso kulimbikitsa achinyamata kuno ku Malawi. Kwa zaka zambiri gululi linadziwika chifukwa chophatikiza nyimbo, sewero la pawailesi komanso mauthenga ophunzitsa achinyamata, makamaka pa moyo wawo wa siku ndi siku. Zathu Band sinali bandi wamba yokha yochitira zosangalatsa ayi, koma inali ntchito imene inkafalitsa kusintha kwa miyoyo ya chinyamata kudzera mu mauthenga ophunzitsa komanso wolimbikitsa nyimbo zawo zokhuza kwambiri nkhani za chikondi, maphunziro, AIDS, kusankhana pakati pa amuna ndi akazi komanso mavuto amene achinyamata amakumana nawo m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Zathu Band inayamba mchaka cha 2017, ndipo nyimbo yawo yoyamba imene iwowa inawapangisa kutchuka kwambiri inali ija ya Zimatere Zimatere. Nyimboyi inafikira kwambiri ma radio komanso ma social media, moti anthu ambiri anayamba kuziwa makamaka za gululi mdziko lonse la Malawi. Kuyambira pamene inayamba, Zathu Band inakhala yosiyana ndi magulu ena chifukwa chakuti imalumikiza nyimbo ndi maphunziro, ndipo anthu ambiri, makamaka achinyamata, anayamba kukonda mmene gululi limafotokozera nkhani zenizeni za moyo wa siku ndi tsiku. Akuluakulu amene anayambisa ntchito ya Zathu anali ndi cholinga makamaka chofuna kuthandiza achinyamata kuti kuno ku Malawi akhale ndi moyo wabwino komanso kupanga zisankho za nzeru. Ndipo zina mwa zolinga zikuluzikulu za gulu ili zinali monga kulimbikitsa kufanana pakati pa asikana ndi anyamata, kupereka maphunziro pa nkhani zokhuza HIV komanso AIDS, komanso kuphatikizapo kulimbikitsa thanzi la ubereki. Iwonso anali ndi cholinga chofuna kulimbikitsa achinyamata kupitiriza maphunziro, ndipo iwowa anali kulimbana ndi makhalidwe oyipa pakati pa achinyamata. Chinanso ndi chakuti anali kupatsa achinyamata chidaliro komanso kulimbikitsika kwa maloto awo. Ase JP, iwe zochisekana sangasogolepo vina ndakana ayi JP. Ndikunena kuti ndimene amapangira kumpotoko, zikuvuta tikumvetsetsa. Ikoma JP, fesa apange choncho, sapange choncho yase. Okay guys, pasafute mwapete, ndapita ineyo. Vinani, ndapita. Ize JP, inu tisova izizi. Aneti. Mpaka na kunyanyala choncho, nkaona ndi makamba ati natsekana sangasogole gulu lokusogola dansi. Ukuti chani? Kodi JP ni ntsikana? JP ni ntsikana? Mesa kumuyamba dala Aneti. Kwana soma nikwana nthawi zona zimenezo zinazi zako bwati. Phaso! Phaso! Agogo, zinthu sizikuyenda uko. Bwanji? Anthu tungokangana uko. Koma ukuziwa Mphaso? Eh, ndi bwinonso nthawi zina kumasiyana maganizo. Ukuona anthu osewa awu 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 anachoka madera osiyanasiyana. Koma siku lino, siku limodzi amazapanga zinthu zodabwisa limodzi. Ukumva? Iye agogo. Zikumwambi ndubwe. Guys, guys, nini maganizo ena ake? Trust me, ase zigwira. Ndikuza ase. Okay, ase Ndipo choncho. iwowa ankapanga ubale wabwino pakati pa ana ndi makolo awo. Ine muona ngati wamva limene tinayankhulana dzana mucha. Koma auntie Neli chonde mungondimvetsera ndiloleniko ndingofotokoza. Neli, chonde mulole mwana ayankhule. Ayi auntie Neli, ine ndine chifukwa cha music ndipo ma lyrics alapopo ndi ainewo. Chikondi, ma lyrics awoawo si nkhani imeneyo, si vuto iyayi. Vuto ndi anyamatawo ah, uli nawo pamenepo po. Auntie, ife tikumvetsetsani eti, koma ife tifuna anthu aziona ife mmene tilili basi, ngati ma friends basi. Koma ine kuimba kumandisuntha moyo auntie. Ine ndimakulemekezani kwambiri ndipo sindimanyinyika pogwira ntchito, koma auntie chonde musandiletse kukhala mu bandi. Chonde auntie. Chonde. Chabwino Chikondi, ndamvamva apa pokha ndikupasa mpata eh? Koma uzimvera chilichonse chonena ine, zimveka? Eh auntie. Neli, apo ndewa. Kazi. Ase sibukhula chikondilo. Ah, kazi, wena chikondi. Chikondi. Ndipo ndikukhulupirira kuti nkhani zonsezi, ngati munaonerapo nyimbo za Zathu Band, ndiye kuti mwazilumikiza kuzera mu timasewero ting'onoting'ono timene ankatipanga mkatikati mwa nyimbo zawo zija. Zina mwa izo ndi zimene ndangokupasirani pa screen mu nthawi imene ndinkakupasirani ma bulletin wa. Kupyolera mu nyimbo ndi masewero awo pa wailesi, Zathu Band imatha kufikira achinyamata mamiliyoni ambiri ku Malawi. Ntchito za Zathu Band, ngati mmene mukudziwira kuti pafupifupi bandi ina iliyonse imayenereka ndalama kuti izozi zizitheka zinthu zawo, iwowa analitu ndi chithumba chifukwa chokuti awa ndi ena mwa mabungwe amene ankawathandiza: Girl Effect, Pakachere Institute of Health and Development Communication, USAID, komanso amenewa ankathandizidwa ndi a PEPFAR komanso UN Women ndi a UNESCO. Mabungwewa anali kuthandiza chifukwa choona kuti ntchito ya Zathu inkathandiza kwambiri pa maphunziro ndi chitukuko cha anyamata. Ndipo pamene gululi, nonse mukulidziwa bwino, linali ndi atengambali kapena kuti mamembala oyambirira amene anthu ambiri amawakonda kwambiri, ndipo awa maina awo ndi awa: munali Aneti, munali T Real, munali Mphatso, munali JP Zanda komanso munali Chikondi. Mamembalawa anali kuyimirira mitundu yosiyanasiyana ya moyo wa achinyamata kuno ku Malawi. Anthu ambiri anayamba kuziona okha kuzera mwa anthu amenewa chifukwa nkhani zimene ankachitazi zinali zenizeni zimene zimachita affect moyo wa achinyamata. Zathu Band inakwanisa kutulusa nyimbo zotchuka monga Zimatere Zimatere, Sitigonja, Panga Zako, Chetechete komanso Nzati ndi nyimbo zina zingapo. Zinakhala zotchuka kwambiri makamaka pakati pa achinyamata ku Malawi. Mamembala a Zathu Band ankapezeka kuzera mu njira ya ma audition, ndipo tu akuluakulu a Zathu Band imenewa ankayitana achinyamata ndi kumapanga audition, ndipo ma audition amenewa ankauza achinyamata kuti ayimbe, kusewera drama komanso kuphatikizapo aonese confidence yawo komanso mmene angafikisire uthenga kwa achinyamata. Ndipo popeza Zathu Band sinali bandi yawamba yokha, ndipo makamaka zinthu zikuluzikulu zimene zinkafunikira zinali kuyimba, kuchita acting komanso kukhala relatable kwa achinyamata. Anthuwa akatenga akasankhidwa ku Zathu Band kumeneko, ankapita ku masukulu osiyanasiyana, makamaka kuma training. Mamembala ato ankatengedwa mapaderadera ndi kumapangidwa training mmene angapangire act, stage performance, youth communication, HIV and reproduction health messaging komanso media presentation. Nyimbo za Zathu Band ndimakhulupirira kuti sizikanakhala zokoma chomwe chija, koma funso ndikumati, kodi ma producers ake anali ndani? Ena mwa ma producers amene anagwira ntchito imeneyija anali DJ Slay, BFB amene ankathandizira nkhani zokhuzana ndi mixing, mastering komanso kupanga ma instrumental ena, Trick Beats nayenso anagwira ntchito, ndipo panalinso anthu ena amene ntchito yawo inali ma songwriters, script writers, youth communication expert komanso anali ndi ma media directors kuti tu nkhani zawo zikhale zosangalatsa. Koma ananga Chimene ndingakuwuzeni eti, mwayi uchonde musautaye, ndi wanu. Musalole kuti wina aja akusochereseni kuti mukhale chomwe inu simuli. Inu ndi inu basi. Mukuziwa zimenezo, eh? Mwayi Upanda ino sindakakwanitsatu ineyo. Unazona ndakunyani nthawi eti, kodi iye atogona eti? Ndipo ena mwa mamembala a Zathu Band ankathandizanso kubweretsa ma ideas kapena ma vesi yawo, makamaka chifukwa nyimbo zambiri zinkafotokoza moyo wa chinyamata weniweni. Ichi ndi chifukwa chake nyimbo za Zathu Band zinkamveka ngati zenizeni komanso zokhuza moyo wa siku ndi siku. Faith Musa ndi mmodzi mwa anthu amene analemba pafupifupi nyimbo ina iliyonse, ndipo of course anathandizidwa ndi anthu ambiri, koma iyeyo ma source ambiri amaonesa kuti ndi mmodzi mwa anthu amene anathandiza kuti nyimbo ya Zimatere Zimatere, Sitigonja, Pamodzi, Panga Zako komanso zina, nyimbo zinanso zokwana zitatu kuti zipangidwe, ndipo nyimbo zimenezi anazilemba ndi Faith Musa. Pakupita kwa nthawi mamembala ena anayamba kuchoka ndipo ena atsopano anayamba kulowa. Why are you trying to quit? And I was like, I think it's time for me to move on to the next thing that I want to move on to. Hey, abwana anandifusa, do you want more money? Iwe. Mzanga. Mafusa amenewo. I say, wachizo icho choti chicho chokuti chikubwera kuti mwakuti mwakuti, and I was like, I don't think it's about that, chanchani, mwakuti mwakuti. Meeting imene inati inabweranso meeting ina, how much do you want? Iwe. I was asked that question. Serious? Ufuna tiwonjezere ndalama zingati for you to continue this contract? Kusintha kumeneku kunachitika chifukwa chakuti Zathu inali project imene imasinthasintha nkhani ndi anthu malingana ndi season yake. Mwachitsanzo, munthu odziwika kuti Aneti anachoka ndipo pambuyo pake panabwera TK, analowa mgulu mu season ina yake. Komabe ngakhale mamembala anasintha, dzina la Zathu Band linapitirirabe kukhala lodziwika kwambiri. Potengera ndi kuchoka kwa Aneti, panalibepo statement ina iliyonse imene Azathu Band anatulutsa. Komabe chinthu chimodzi chimene Amalawi ankamudziwira nawo Aneti anali kuti ankapezekapezeka pafupifupi mu drama ina iliyonse. Anali mmodzi mwa anthu, mwa asikana amene wina aliyense amawachita relate, aliyense amakhonza kumukumbukira, classmate wake wina wake amene ankapanga zozunguza mkalasi, classmate wina wake amene ankapanga zinthu ngati mnyamata, classmate wina wake amene ankachita zinthu mwana wa mudzi, wina wake amene ankapanga zinthu zobalalika, nthawi zonse kumapezeka pa achinyamata, munthu ofuna mavuvu komabe ofikirika ndi ochezeka. Luso la Aneti, zimene ankadziwika nazo makamaka ku Zathu Band, iyeyo anali ndi mawu abwino oyimba, anali ndi confidence pa stage, komanso iyeyo amakwanisa bwino kwambiri kufikira mauthenga kwa kufikisa mauthenga kwa achinyamata mnjira yosavuta kumvesesa. Zifukwa zina zonjezera zimene Aneti anali otchukira mu Zathu Band zinali zakuti iyeyo anakhala pakati pa ma storylines ambiri, ankaoneka kwambiri m'mavidiyo, komanso anthu ambiri ankakonda mmene ankachitira ma performance ake. Pamene Zathu Band inapezekano kuti wina aliyense watuluka, tayamba pa Aneti kuti Aneti anatuluka, pafupifupi wina aliyense anatuluka ndi kuyambanso ma solo career awo, ndipo aliyense anapezekano kuti wayamba kuyimba nyimbo. JP, amene ndi Jonathan Pangani, anasanduka nkukhala Joe Chaos, ndipo Mphatso anasanduka ndi kukhala Teresa Phodo. Aliyense anatenga career yake. Chikondi anasanduka ndi kukhala Esther Chitheka, Zanda anakhala Po Kachala, T Real anakhala Praise Omali. Wina aliyense solo career yake inapezeka kuti yayamba kutheka. Po Kachala amayimba ma praise and worship, nyimbo za gospel mothandizidwa ndi gitala yake, ndipo iyeyo amadziwika bwino kwambiri ndi kuyimba gitala. Nyimbo za anthu ambiri otchuka iyeyo wachitapo feature chifukwa chokuti anapita mu nyimbomo ndi kukayimbamo gitala. T Real, amene ndi Praise Omali, solo career yake inapindula pamene anayamba kuyimba nyimbo zosiyanasiyana, ende ndi munthu mmodzi otchuka amene wayimbapo ndi anthu ngati Gwamba komanso kuphatikiza Kuphatikizapo anthu ngati Eli Njuchi. Mphatso, iyeyo amene ndi Tereza Phodo, wayimbapo ndi anthu osiyanasiyana. Solo career yake inapindula. Iyeyo wayimbapo ndi Temwa, komanso iyeyo wayimbapo ndi Namadingo. JP, amene ndi Joe Kells, anaoneka kwambiri uchinzake ndi Namadingo mu nthawi imene anali atangochoka kumeneko Zathu Band, ndipo iyeyo wakhala m'manja mwa Namadingo kwa nthawi. Ankafuna kusayinidwa ku Namafanzi, ngakhale kuti sizinatheke. Iyeyo anayamba kuchita ma mashup komanso kumachita cover nyimbo za anthu ochuluka otchuka, ndipo unapezekana kuti waboleza, ali ndi nyimbo zambiri. Iyeyo wayimbaponso nyimbo zotchuka kwambiri, nyimbo zochuluka. Inu mmamudziwa ino ameneyo, Joe Kells. Mamembala onsewa amene tikuwatchulawa, aliyensetu anaboleza, wina aliyense anapanga zinthu zakupsa, ndipo manong'onong'o anayamba kumveka, makamaka pamene anthu ambiri ankazifunsa kuti chimene chikumuchedwesa Aneti ndi chani. Anthu anampasa push push, koma Aneti atangochokera ku Zathu Band, sikuti anali ndi cholinga chenicheni chachikulu pa nkhani yokhuzana ndi music, ayi. Iyeyo anayambisa kampeni yake imene amachita empower makamaka asikana, makamaka nkhani yokhuzana ndi kusukulu. Kampeni yakeyi imathandiza, zinthu zambiri zinkachitika, komabe anthu anali kumupanga push kuti iyeyo atuluse nyimbo zake. Ndipo mu chaka cha 2024, if I'm not mistaken, 2024, anapezekana kuti anatulusa nyimbo zake kuti awakhazike anthu chete. Komano ndikhonza kusimikizirani pano kuti nyimbozo ndi zapamwamba, inde, koma palibe nyimbo zonse zimene zinagwira nsewu kuti zatchuka. Koma ndikuwuzeni pano kuti ndi nyimbo zabwino. Nditengela kungacha, cholinga ndikamela, nandindine sijalina. You ain't seen the worst of me. Umatsitama uroro, kundibuza ndilipe, wandilumiza chakuda. Mwina mwake anthu amalakwisa pomamukakamiza iyeyo kuti atenge zakhuzana ndi music. Iyeyo mayitanidwe ake sanali ku music. Tonse tinachitira umboni mu nthawi imene analengeza kuti akufuna ayende wapansi kuchokera ku Malawi mpaka nakupita ku Egypt ndi cholinga chongofuna kuchita raise ndalama. Tonse tikhonza kuchitira umboni, tonse tikhonza kuyamikira pano, tikhonza kunena mobwerezabwereza kuti inde, tonse tikhonza kuyamba limodzi ngati ma band members, oyimba amasewero ndi zinthu zina zotero, koma ngozapezekano kuti tathera kusiyana chifukwa chakuti anthu 5 achita prove kuti iwo akhonza kuyimba pawokha. Anthu anamuchitanso force kuti Aneti aonekepo po nkhani, aonesepo naye luso lake pa nkhani zokhuzana ndi kuyimba. Komano ndi zinthu zija zakuti iyeyo kuyimba si zinthu zimene zili mu sempha mwake, ayi. Videoyi ndachita kwambiri focus pa Aneti kumapetopetoko ndi cholinga chongofuna kupereka phunziro kwa wina wake. Ndakuwuzani za Zathu Band koyambirira, ndachita focus kwambiri pa maphunziro awo. Kenaka kumapeto kwake ndikuchita kwambiri drag pa nkhani yokhuzana ndi uyuyu Aneti, chifukwa ndimangofuna ndiyankhulepo kuti tonse tikhonza kuyamba mpikisano, moyo wathu kumaoneka ngati tonse tikulowera kumodzi, but at the end ndikuzachita end up pa zinthu zosiyana. It's just part of life. Dzina langa ndine Samavita. Ndikhulupirira kuti mwaphunzirapo kenakake. Ndipemphe kuti muchite subscribe ngati mwayikonda video. It's your boy. Ngatifuna kuziwe, dziko lose likuziwe.